Так, весам хӀинца. ХӀокху крепленеш бӀаьвнаш йина йевллера сан. Окхара йоьуш йолу хан юй, бӀов яр хӀума доцун хилла. ХӀинца хӀара нийса ца луш, цхьа муха эр ду хьуна, цхьа хьаяккха аьтто а болуш, винчу хьийзо а ца еш, иштта оцу хӀуманна придумать ян гӀерташ хан юй окхо. ХӀинца хӀара лист ду, хӀара лист лаьтта дӀалаха дӀахьовзош ду. ХӀара диъ ду. Всё, мёртво хӀара лаьтта дӀахьовзор ду вай. Ас хӀинца просто точка ду окхунна. ХӀара лаьтта дӀахьовзийна вай, уже меттах йоккхуш яц вай. О меттахь оккхахь штеккер хир ю хьалаелла. Оцу бӀаьвна чуьра сара ара болуш шу боьдуш хир бу иза. И бӀаьвна чуьра арабаьккхина болу сара оцу чу таӀор бу. Шен резьбовой штеккер хир ю оккхахь хьалаелла. Оцу юккъе гӀоле хьалабоккху вай. ТӀаккха хӀара бӀов ю. Окху тӀехь хӀара болх бу. ХӀинца гой, и шайга саморезаш тӀехь разобрать ялуш, собрать ялуш, метте чохь, чуьра ара сара болуш шу боьдуш. Подсветка шаьлла ма чохь хир ю, цунна хийца йиш йолуш хир ю. ХӀара установить йо, иштта, ну, допустим, сара метта чуьра ара а баьккхина, сара метте чу а боьллина, всё, хӀара тӀе охьа а йиллина. Да, вот так. ХӀинца шен хӀара охьайиллар окхунна направлениега хьажа а хьаьжна, чу хааяр дуй. Допустим, охьайиллар ю. ТӀаххоле оцу болтишна чу хуу иза, шен замокашна. Хьатотта, просто хьатотта. Всё. Иштта лаьтта. ХӀинца хӀара хьаялар. ХӀинца го, жиммал окху чохь лифт ю окхунна. ХӀинца хӀара лифт юкъа дӀаяккха еза. И лифт дӀаяьлчахьана идеально нисло кхара. Хьайоккхуш хан чохь хьатеттина, тӀера хьаоьцур ю. ХӀинца и хьатеттинчул тӀаьхьа тӀаккха онаш цхьа замок санна цхьа хӀума ца хуьлу. И юьллуш нисса мегар дара кхин.